Kaasaegsete mänguväljakute juurde peaks ise enesest mõistetavalt kuuluma vähemalt mõned elemendid erivajadustega lastele. Sellise suuna on võtnud ka Tallinn. Õpetajaid on Tallinnas puudu ning eesti keelele ülemine kasvatab nende arvu veelgi. Olukorra parendamiseks on Tallinn loonud Tallinna Haridusameti juurde õpetajate värbamiskeskuse. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Tallinna linn on viimastel aastatel järk-järgult ehitanud ja rekonstrueerinud linnaosades mänguväljakuid, luues arengu- ja mängimisvõimalused ka erivajadustega lastele ning nende perede jaoks. Nõmmel asuvasse Vabaduse parki paigaldati hiljuti ka ratastooli kiik. Aasta tagasi avatud Vabaduse pargi kogupere väljaku üheks osaks on liikumispuudega inimestele mõeldud võimlemiselemendid ja mängimisvõimalused lastele. Vabaduse pargis ongi praegu kõige rohkem taolisi võimalusi ja erinevaid atraktsioone. Veel suurema rõõmu loomiseks lisati sinna ka ratastooli kiik. Mitte kusagil mujal Eestis sellist kiiku hetkel ei ole. See on päris uus asi ja me oleme nii õnnelik, et nüüd ta on siin. Et näiteks Saksamaal on päris palju neid olemas praegu. Näiteks Itaaliast ei ole nii palju. Et kui me räägime Tallinnast, et linna kohta meil on nii palju praegu tehtud, väga hoa. Kevadel on plaanis paigaldada ratastooli kiika Männiku tee ja Valdeku tänava parki. Kui olemasolev mänguväljak või park läheb rekonstrueerimisse, arvestatakse sellega, et seal oleks tulevikus ligipääsetavus ka erivajadusega inimestele. Praegu on lisaks Vabaduse pargile need võimalused tagatud veel näiteks ka Männipargis, Tondiraba pargis ja Vormsi tänava pere mänguväljakul. Näiteks autismispektris lastele sobivad sellised väli muusikainstrumentid, tasakaalu atraktsioonid ja muidugi kui on liikumispuue, siis peab olema vastav katte, siis ei sobi liiv kattena. Mõnedel juhtudel on vajalikud ka sellised tõstetud livakostid lastele. Mängides saab erivajadusega laps ennast füüsiliselt ja psüühiliselt arendada, kogedes midagi uut ja pannes ennast proovile. Ühtlasi arendab see ka lapse sotsiaalseid oskusi, mis on tema tuleviku jaoks väga oluline. Lisaks on see järjekordne etapp ühtsustunde arendamiseks meie ühiskonnas. Meie maailma olukorras on see on väga tähtis hetkel, et kõik saavad koos olla. Kõik lapsed saavad koos mängida. Need ajad, kui puudega inimesed, puudega lapsed ei olnud linnapildis, on ammu minevikus. Et me pürgime ikkagi inklusiivse ühiskonna poole ja tegelikult mänguväljak on teatud mõttes peegeldus meie elus. Õpetajatest on suur puudus ja seda eriti nüüd eestikeelse õppele ülemineku tuules. Tallinn on Haridusameti juures avamas värbamiskeskust, mis hakkab meie inimeste seast üles otsima nii uusi alustavaid õpetajaid kui ka neid pedagooge, kes on õpetajaametist lahkunud. Tallinna koolides oleks kohe praegu pakkuda tööd sadadele kvalifitseeritud õpetajatele ja mis veel olulisem õpetajate puudus, hinnatakse, et jääb püsima veel aastateks. Tallinn loodab probleemi leevendada spetsiaalselt pedagoogidele suunatud uue värbamistrateegiaga. Mida juhtima asub, Anneli Tank ütleb, et lootus on teha õpetaja ametist lähiaastatel kõige ihaldusväärsem amet. Esmased sammud on mõista, mida me saame teha õpetaja ameti nähtavuse tõstmiseks meie ühises linnaruumis ja muuta seda esmast kontakti või värbamisväravat nii meelitavaks parema sõna puudumisel, kui see vähegi on võimalik, et inimene, kes kaalub õpetajakutset, tunneks ennast igas võimalikus mõttes oodatuna. Haridusameti juurde loodava õpetajate värbamiskeskuse eesmärk on leida veel üles ka võimalikult palju kvalifitseeritud pedagooge, kes õpetajana täna ei tööta. Me vaatame täna tegelikult kõigile inimestele tänava peal, kes vastu tulevad. Julgen öelda selle pilguga otsa, et kas inimesel võiks olla pedagoogilist kompetentsi tausta tulla kooli ja ka nendele, kes tahaksid tulla kas näiteks osakoormusega tööle õpetajana. Praeguse seisuga on kõigist Tallinna munitsipaalkoolidest ja lasteaedadest puudu umbes 200 õpetajat.
Peale selle on olemasolevat õpetajate seas ligi 450 pedagoogi, kelle tänane keeletase ei vasta uuest õppeaastast kehtima hakkavatele keelenõuetele. Kindlasti see väljakutse on väga suur. On ka pensioniealised õpetajad, kes ei soovi süsteemis jätkata. Nii et õpetajate puudus on permanentne. Tallinna vajadus on ligi kaudu 150 uut õpetajat aastas, et tagada jätkusuutlik järelkasv. Lasterikaste perede igakuised kulutused võivad olla väga suured. Siin kohal on olnud abiks juba 10 aastat soodustusi pakkuv perekaart, millega algusest peale liitunud ettevõtteid koostöö eest tänugaalal ka tunnustati. Perekaardi sõprade peresse kuuluvaid ettevõtteid ehk neid, kes on soovinud pakkuda lasterikastele peredele võimalust teha soodsamalt sisseoste või külastada muuseume, teemaparke ja teatreid, on kokku 500 ringis. Tänukirja Eesti Lasterikaste Perede Liidult said aga need, kes on soodustust pakkunud kõik need 10 aastat. Ma olen ääretult tänulik nendele ettevõtetele, kes märkavad, kes hoolivad ja kes on valmis andma oma panuse peresõbralikuma Eesti loomisse. Et ega ettevõtted on ju ka läbinud ühe kriisi, teise kriisi järel ja pidanud väga palju nägema vaeva, et heas mõttes oleks nina vee peal, et neil ei ole ju ka kerge olnud. Ka Eesti Noorsuteater on alguses peale pakkunud soodustusi suurperedele. Suurpered on meie jaoks väga suur ja oluline sihtgrupp ja mitte ainult Noorsuteatrile, vaid ka Nukuteatri muuseumile. Me otseselt arvet ei pea, aga üldiselt viimase aasta jooksul on see hüppeliselt kasvanud küll see perekaardi kasutamine. Et ilmselt on ka kaasa aidanud selle nii-öelda ka turunduslik värskendus, meeldetuletused peredele ja noh ka kindlasti võib-olla keerulisem majanduslik aeg, et see on hüppeliselt kasvanud küll. Eriti kuluvad suurperedele tehtud soodustused ära, aga praeguses hinnatõusu rallis. 7 lapse ema tallinlanna Krista peab kulude osas täpselt arvet. Kuhu siis ikkagi kõige rohkem raha kulub? No ikka toit ja esmatarbekaup on, ma arvan, põhiline. Et siis seal edasi juba tuleb vaadata, kui palju meelelahutust ja mida sel kuul teha saab. Päris tabelit ei ole, aga jälgin igakuiselt ikkagi jah, nii panga sissetulekuid kui väljaminekuid ja vaatan, kas midagi oleks saanud paremini teha. Sellest aastast vähenesid ka riigi poolt makstavate lasterikaste perede toetused ligi kolmandiku võrra, mida taunis oma tervituskõnes ka presidendi proua Sirje Karis. Kuid suurperedel endil ei ole kombeks nuriseda. Oma loomult on tegelikult lasterikas pere pigem nagu vähe nõudlik. Ta on pigem toimekas tegus ja teeb kõik selleks, et hakkama saada. Tallinnasse tehti möödunud aastal pea 3 miljonit väliskülastust, mis on 14% rohkem kui 2022. aastal. Eesti Panga hinnangul jätsid väliskülastajad eelmisel aastal Eestisse ligi 1,23 miljardit eurot. Arvestades Tallinna osakaalu Eesti turismis, siis möödunud aastal kulutasid väliskülastajad Tallinnas ligi 900 miljonit eurot. Ligi pooled väliskülastustest tehti Soomest, järgnesid Läti, Saksamaa, Rootsi, Leedu, Suurbritannia ja USA. Samuti üle poole väliskülastustest olid mitmepäevakülastused, mille osakaal kõrgem kui pandeemia eelsel ajal. Turundust välisriikides me teeme väga erinevalt. On olemas sellised portaale, kust saab osta lennupileteid või muid reisiks vajaliku, kus me oleme teinud siis teadliku kampaaniaid. Me teeme ka sotsiaalmeediakampaaniaid kindlates välisriikides, näiteks Soomes, kui seal on tulemas teatud pühad või vaheajad, siis suuname kindlasti ka sellised spetsiifilised kampaaniade turundustegevused sinna. Ehk siis jah, sellene suur plakat ei ole võib-olla tänapäeval see esimene põhiline asi, millega inimest siia meelitada, vaid jõudagi konkreetsema sihtrühmani ja selle jaoks on tegelikult just digitaalsed reklaamid tänapäeval kõige paremaid tulemusi andvad. Ja teeme see juures kindlasti koostööd ka Visit Estoniaga, kes samuti Eestit turundab. Ligi 70% väliskülastajatest hindab Tallinna 10-pallisüsteemis hindega 9 või 10. Majutusettevõtetes oli aasta lõpu seisuga müügis 8690 tuba 18 000 voodikohaga. Ööpäeva keskmiseks maksumuseks Tallinna majutusettevõtetes kujunes 80 eurot. Tallinnas ja Tartus 2023. aasta oktoobris tehtud reovee uuringud uimastite jääkide suhtes viitavad kanepi ja kokaiini tarvitamise kasvule mõlemas linnas.
Tervisearengu instituudi eestvedamisel Tallinnas ja Tartus läbi viidud reovee uuring viitab järjest suuremale narkootikumide tarvitamisele. Uuring näitas eriti kanepi ja kokaiini tarvitamise tõusu. Kui 2022. aastal oli Tallinnas keskmine kanepi toodete kogus reovees 1000 elaniku kohta 8639 milligrammi, siis 2023. aastal juba 9915 milligrammi. Kui kanepi kogused annusteks ümber teisendada, siis tarvitati ühes päevas Tallinnas keskmiselt 38,064 kanepi doosi. Meie puhul on kõik narkootikumid ühe ohtlikkuse tasemega, et sellist erisust me ei tee. Et nad on kõik ajutegevust nagu mõjutavad ained ja aju on inimesel ikka väga tähtis organ, nii et meie vaatame need kõike ühes plaanis ohtlikena. Kokaiini tarvitamise jääkide sisaldus 1000 Tallinna elaniku kohta oli 2022. aastal 464 milligrammi ja 2023. aastal 650 milligrammi. Tallinna peale tegi see mullu kokku 6336 doosi päevas. Iga aastaga on kanepi tarvitamise tõttu ravile pöördumine tegelikult kasvanud. See tähendab, et legaliseerimine tooks paratamatult kaasa ka abivajavate inimeste arvu tõusu. Ja see tähendab, et kui me seda teeksime Eestis, siis meil peab olema tagatud eetiliselt inimestele abi- ja tugivõimalused, mida meil hetkel ei ole. Aga näiteks Kanada ja USA osad näited ütlevad, et muskturg ei kadunud kuhugi ära. Ja näiteks autoroolis tabatakse rohkem kanepijoobes inimesi. Väikelaste kiirabisse sattumine on tõusnud sellepärast, et küpsised muud asjad, mis on kanepiga, kommid, kummikommid, vedelevad kodus. Ja paratamatult lapsed söövad neid. MDMA määr reovees on viimastel aastatel olnud madal. Amfetamiini määr aga on reovees Tallinnas püsinud viimastel aastatel muutumatu. Liikvel on valeraha. Eestis tuleb aasta kohta paarsada valeraha juhtumit. Selle aasta algusest on aga politsei saanud võltsitud kupüürides teateid 2-3 korda päevas. Aasta alguses peeti kinni kaks noort, kellest 24-aastane printis välja 50, 20, 10 ja 5 euroseid rahatähti ja 18-aastane levitas neid. Rahavõltsijad loodavad sellele, et 50-stest rahatähtedest väiksemaid ei kontrollita. Kuid rahavõltsimine kui eesmärk ja võltsitud raha teadlikult kasutamine on kuritegu. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi kohaselt on lähipäevil oodata vahelduva pilvisusega sajuta ilma. Nädala vahetuseks aga ennustatakse lausa 11 kraadi sooja, aga vaatame üle ka Tallinna ilmateate. Neljapäeval on pilves sademete ilm, küll võib aga udu segada liiklust. Puhub edela tuul, mis õhtuks muutub lõunatuuleks kuni 3 meetrit sekundis. Temperatuur jääb 0 kuni plus 3 kraadi vahele. Reedel on pilves selgimiste külm, tuul puhub lõunast peale lõunat kagust 4 kuni 5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb miinus 2 ja plus 6 kraadi vahele. Laupäeval tuleb peamiselt päikesevaisteline ilm, puhub peamiselt kagu tuul 6 kuni 8 meetrit sekundis, sooja 1 kuni 4 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!